Ser. Spasiya Cenab Raj bo Mamoste Baha. Çeqe dikin ji bo hestê Mamoste Baha. Hevalê hêja bernameyê me berdewam e, bernameya me zengîn e. Em ê niha dest bi dîsa xwendina navên xwendekarên derçûyî bikin. Hevalên hêja, niha em hevserokê Zanîngeha Rojava Mamoste Şînda, Mamoste Ebdî Lîle dawetî ser dikê dikin. Çepikê ye! Hevserokê Desteya Perwerdê Mamoste Mihemed Salih Ebdo dawetî ser dikê Berdevk Ser Mamoste Remziye Mihemed çepikek xwest. Hevseroka Fakulteya Zanistên Perwerdehiyê Mamoste Mihemed Mamoste Wecîha çepikek xwest. Serokê Beşê Dîrok Mamoste Elî Hemê çepikek xwest. Hevseroka Desteya Perwerdeyê Mamoste Noha. Xwendekarên dîrok bila hazir bin. Xebatên bar û saziya ziman bila tengê ser dikê. Xebatên bar û saziya ziman bila tengê ser dikê. Ebî Sofî Ehmed. Eyten Sabri Mahmud. Kamura Holo. Renas Ahmed Fattah. Aras Riyad Çakır. Abdullah Muhammed Nazir. Gulnaz Azadî Ehmed. Şêxmûz Abbas Abbas. Semiha Çelebi. Reyhan Abdülhalim Olsun. Şilan Muhammed Şerif. Zazan Muhammed İsmail. Karwan Muhammed. Mahmut Süleyman Mirza. Vedat Hasan Hüseyin. Hüseyin Muhammed Mustafa. Piştre Ehmed Osman. Mazlum Husên. Pîroz ji bo xwendekarê beşê dîrok. Çapekî germ ji bo xwendekarên me, dîroknasên me pêşerojê. Xwendekarên dîrok bila dakevin. Em niha mamoste Mihemed Esman dawetê ser dikê dikin. Çepikek ji bo wî. Hevalên li jiyar kiyan ji kerema xwe re herin ji bo hevalên wî yê dî werin ser dikê. Em ê hevalên xwendekaran zirnasî bibînin. Li xwendekarê kîmya û fîzîk. Sîma Hemo. Zekiye Ahmed. İbrahim Muhammed. Cumhur Osman. بالنسبة للموافقة كمان الهجرة. Ji kerema we mamosteyên beşan fakulteyan nakevin. Em niha mamoste Ronîna, mamoste Mihemed dawetê ser dikê dikin. Çepikek ji bo wan. Mamosta Hamid. Muhammed ez bixwendina navê xwendekarên peymangeha Rêveberî û Darayî dikim. Peymangeha Avakirinê û xwendekarên petrol. Ahmed Irfan Muhammed. Ama Mr. Diyar Hamo Bekri ser dikî. Mamoste Diyar Hamo Diyar Kerem ser dikî. Mamosta Akif Diyar Kerem ser dikî. Mamosta Khadija jî Diyar Kerem ser dikî. Xwendina nava berdewam dikin. Slava Abdullah Ali. Slava Abdullah Ali. Nazi Elhamo. Dildarî Weysê. Ferhad Alî. Serwan Welî. Ezedîn Silêman. Rûbeka Ferman Azad Dawid bû. Çepik pîrozbariyê germ ji bo va xwendekarên me hêja. Rûbeka Ferman Azad Dawid bû. Pîroz be ji bo xwendekarên me hêja û spas ji bo rêveberiyê û hevserokatiyên me Fazil. Çepikek xurt ji bo beşdarê wê derê. Heval wê bernameyê berdewam e. Bernama zengîn e. Ji bo wê bernameyê berdewam nebûye. Na dirêjê de hunermendeke hêja Bedr Bilek heye. Hûn mamoste Acîl Îbrahîm vexwîne ser dikê. 5 bir şey, bir şey. Tevîna hemû hêza diyarê me xweşbirekê hunermendekê me qedirbilind hêja xwedîdeng û hestekê pir bilind hûn mamoste hêja qedirbilind mamoste Emad Barî Jan Jan ser dikê çawa dîkan. Mamoste Emad bi xêr hatî. Silav û rêz dema te bi xêr û xweşî be û pîroz be ji hemû kesên ku derçûyîne îro ku xwendinameyê xwe dest xistine careke her pîroz be. Ew heta bixwendî dê dikin ji bo ku em ê parçeyekî wanê çi ku em ji we re pîlanekê bikin têka min berê kovîd derdiçû ji zanîngehê ya tiştik dawa çerşê kirin dawa mizanê me dawa mizanê kirin em ê wekî ji Thank you. Thank you. Thank you.